Ntawm no peb ho los tham txog cov nyob rau liab lub xyoo txoj koob txoj hmoov nyob rau lub 6 hlis xyoo 2022 no rau sawv daws tau mloog lo lub caij lub nyoog ua si ua ke txuas ntxiv. Txog ntawm cov nyob rau liab lub xyoo yog hais los rau lub xyoo no kuj yog lub xyoo uas tsis zoo kiag. Nws muaj ntau ntau tsav ntau yam. Tshwj xeeb kuj yog cov nyob rau xyoo 1992. Cov no yuav tau ceev faj heev li, vim tias phab sab hauv no los yog yeeb ncuab, phab qaum ntuj los yeeb ncuab, ces nws muaj ntau ntau kem yuav ua rau kom yus muaj qee yam uas puas tsuaj mus. Dhau ntawm cov neeg phem mus lawm, yus kuj yuav tau ceev faj qee yam xws li los cuam tshuam txog yus lub luag hauj lwm. Yog tias tsis ceev faj, cov neeg yus nyob rau liab lub xyoo los txog rau lub 6 hli no yus tej hauj lwm tej yuav muaj qee qhov puas tsuaj, yuav ua rau kom tsoom hlob lawv tsis txaus siab, yuav ua rau lawv nrhiav qee yam lus los yog hais tias qee yam plaub ntug los rau yus. Piv li hais tias yus ua hauj lwm nyob rau ib lub tuam txhab twg, yus yeej ua zoo lawm tab sis muaj qee tus lawv txhob txwm xaus yeeb ncuab rau yus thiab lawv nrhiav qee qhov uas kom nws puas tsuaj mus. Tag ntawd tag lawv muab cuam phom rau yus ris, ces yuav ua rau cov neeg tsoom hlob los yog hais tias cov tuav tswj lub tuam txhab los yog hais tias lub koom haum ntawd lawv tsis txaus siab rau yus, lawv yuav nrhiav lus los yog tias nrhiav teeb meem rau yus. Qhov no kuj yog ib qho yus tau ceev faj, thiab kuj yog ib qho uas yuav tau muab siab rau. Kev ua neej nyob tsis hais luag tsis hais yus, muaj qee thaum txawm tias yus ua zoo npaum li cas los xij, tab sis muaj ib txhia neeg txhob txwm nrhiav yam tsis zoo, txhob txwm nrhiav teeb meem, txhob txwm ua tej yam dab tsi kom yus muaj qhov puas tsuaj. Cov yus nyob rau liab lub xyoo yuav tau ceev faj kam tiag mus rau phab no. Muaj qee qho nws tsis hlob tsis yau, niag me me xwb los lwm tus nim muab ua hav heev thiab muab ua loj loj rau yus. Qhov no yus tau ua siab ntev thiaj li yuav tsis muaj teeb meem loj. Phab sab saum kev hlub yog tias tsis ceev faj xyoo 2022 no ces nws muaj teeb meem loj, yuav ua rau sib tso, tawg vaj tawg tsev, tawg txij nkawm, tawg kev hlub, tawg kev hmov tshua, tawg kev sib khaub zig mus. Yog hais tias yus ho ua tib me zoo ntsuam xyuas thiab yus paub ua ntej lawm ces yus kuj mus nrhiav qee yam dab tsi los pab yus los tawm tsam cov niag chiv phem, thiab kom ob leeg sib nkag siab. Ob leeg yuav tsum paub hais tias xyoo no yog ib xyoo uas yuav muaj kev puas tsuaj rau ob leeg. Ces yus los yus kuj txhob mus ua dog ua dig thiab txhob mus tham hluas nkauj hluas nraug sab nraud. Ho yus tus txij nkawm los kom nws nkag siab yus, thiab nws kuj tsis txhob mus ua li ntawd thiab, thiaj tsis muaj kev sib kauj nyem mus rau sab saum kev hlub. Qhov no yog ib qho tseem tseem ceeb uas yuav tuav yus txoj kev hlub kom nws nyob tau ruaj ruaj thiab nyob tau zoo. Zoo tshaj plaws ces yog ob leeg sib hlub yam li ncaj ncees, kuv nyiam koj ib tug koj hlub kuv ib leeg no nws yog ib qho zoo dua.